Ookie et Avatar, le monde partagé. Dans une vaste forêt, où les arbres semblaient toucher le ciel et où les rivières chantaient comme de petites chorales espiègles, vivait une louve blanche appelée Ookie. Son pelage immaculé brillait comme de la neige fraîche. Elle aimait courir dans les clairières, sentir le vent dans sa fourrure épaisse et, bien sûr, en bonne louve qu'elle était, elle aimait par-dessus tout protéger son territoire. Non loin de là, vivait une petite chatte noire nommée Avatar. Elle était discrète, gracieuse, souple et silencieuse. Ses yeux dorés brillaient comme deux étoiles dans la nuit de son petit visage félin. Elle aimait grimper aux arbres, observer le monde de tout là-haut et dormir au soleil, posée tranquillement sur une branche. Un jour, Ookie et Avatar se retrouvèrent dans la même clairière, un endroit magnifique, traversé par un ruisseau clair, entouré d'arbres immenses et de fleurs parfumées. Toutes les deux se sentaient tellement bien ici. Cette clairière sera mon nouveau domaine. Se dit Ookie avec entrain tout en remuant de la queue. Ici, je pourrai me reposer et grimper sans être dérangée. C'est mon nouveau chez moi. Pensa Avatar en ronronnant. Lorsque la louve blanche et la chatte se croisèrent au centre de la clairière, alors que toutes deux allaient s'abreuver à la rivière qui la coupait en deux, Ookie et Avatar se figèrent. Qui es-tu? Que fais-tu ici? Grogna Ookie avec défiance. Toi, que fais-tu ici? Cette clairière, c'est chez moi. Je l'ai trouvée la première. Répliqua Avatar en hérissant le poil de son dos et de sa queue et en faisant le gros dos. La louve et la chatte se disputèrent longuement et très intensément tout le jour durant, puis celui qui suivit et celui d'après encore. L'une voulait courir librement dans la clairière, l'autre voulait grimper en toute tranquillité dans les arbres qu'elle abritait. L'une disait que la clairière était sienne, et l'autre opposait que non, puisque c'était son territoire à elle. Chacune pensait que l'autre n'avait pas sa place, et la situation devint très vite explosive. Soudain, un vent un peu plus vif souffla sur la clairière et fit tomber des fruits dorés qui avaient mûri au même rythme que le conflit entre les deux animaux. Avec l'élan de leur chute, ils roulèrent dans l'herbe. Comme s'ils avaient été mus par une volonté d'apaisement, certains s'arrêtèrent au niveau des pattes de Ookie, tandis que d'autres se stoppèrent juste devant Avatar. La chatte et la louve interrompirent leur dispute et se regardèrent quelques secondes sans agressivité, faisant aussitôt tomber la tension. Ookie prit la parole en première. La clairière est grande. Peut-être que je n'ai pas besoin de la garder pour moi toute seule. Après tout, tu y as ta place, toi aussi. Avatar laissa passer un court moment de silence, puis ajouta. Je suis d'accord avec toi. Tu as raison. Nous pouvons parfaitement partager. Et puis, toi, tu cours au niveau du sol. C'est cela ton plaisir. Alors que moi, j'aime par-dessus tout grimper dans les hauteurs des arbres. Nous pouvons apprendre à vivre ensemble. Aussitôt dit, aussitôt fait. Ookie se mit à courir dans l'herbe, faisant voler les feuilles comme autant de jolis papillons roux. Avatar, perché sur une branche, ria doucement, légère comme l'air, en regardant la scène depuis son perchoir. Bientôt, leurs gestes s'accordèrent comme dans une danse. La force tranquille de la louve et la grâce féline de la chatte tissaient une harmonie nouvelle. À la tombée de la nuit, toutes deux se reposèrent près du ruisseau. Le ciel s'embrasait de 1000 étoiles et l'eau claire reflétait leurs silhouettes, l'une blanche comme une journée ensoleillée, l'autre noire comme la nuit. Elles étaient différentes, mais ensemble, elles formaient une image parfaite, telle le jour et la nuit
qui se succèdent sans ne jamais s'effacer ou vouloir se remplacer ou même empiéter l'un sur l'autre. Uki et Avatar comprirent que partager ne signifiait pas pour autant perdre quoi que ce soit. Cela voulait dire vivre ensemble, chacune à sa façon, mais dans le respect de l'autre. Depuis ce jour, Uki et Avatar ne se disputèrent plus et jouèrent souvent ensemble au fil de la journée. On les voyait ainsi, dans la clairière, la louve veillant à terre, la chatte surveillant les hauteurs. Les animaux de la forêt étaient admiratifs de cette nouvelle relation, et on pouvait les entendre dire « Voyez comme la louve et la chatte sont différentes, et pourtant elles ont su apprendre à vivre en paix, comme deux âmes opposées, mais parfaitement complémentaires. » Le monde est assez grand pour que chacun trouve sa place. En respectant nos différences, on peut partager et vivre mieux.